Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws saum huab saum cua no, nyob zoo. Nrog wb ob niam tub mus seb wb mus dab tsi os. Hnub no wb ces tsuas thaij caij tsheb li no thiab ua noj haus xwb os. Ces yuav mus yuav me ntsis khoom thiab yuav mus xauj me nyuam rau tom tsev kawm ntawv, ib pliag mam los. Wb cov lawv qhib tsawg moos a? Lawv qhib 10 moos los ces tsam no twb los nyuam qhuav qhib xwb ntshe tsis tau tau yom. Lawv nyuam qhuav qhib xwb ntshe tsis tau tau. Cas los tsis mus yuav los koj tus ua ntwv los, ua los mas coj mus noj. Yog mas tus tub twb yuav los ces twb li los kawg los ob thib nws los thiab ne. Yog, tshuav ib yam thib, tshuav ib yam thib xwb ces los mas. Ces tau los twb li mas coj mus noj. Ces yog li ces wb tsis pais tod, wb tsis pais tod los? Tsis pais. Hnub no KFC yuav kib, yuav nqaij kib mus. Pais rau nws xwb mas. Ces ua tau thas ne KFC ntag. Yuav qhov twg? Txog no xav npaum muaj yuav los xwb. Ub, tam no tas las vais tag os, tas las vais tag tsis muaj os. Tag los kuj mus xauj puas muaj, muaj twb lab qheb kawg. Tam no tas las vais tag ub, thaj muaj os. Mus tod ces yeej tsis muaj li as, mus tod na, plaub mas tsa tas li. Plaub mas hle hle tag mas, tsam no mas tuaj ib co niag tsa tsa tej xwb, xyov npaum cas los tsa xwb. Seb los txog nrad. Tes tsis muaj. Hais tias los txog pem plaub, los txog 3 moos tsaus ntuj nrad na. Nruab hnub ho. Es saib yog tsis muaj tsi kham khooj ces los txog pem no 6 moos, yog muaj ces tsis paub li os. Txog txog os, txog los kom tus niam tub ntxawg. Tsis nrog koj yim tham xov tooj. Lawv twb tsis muaj kav hais thaij, kuv pab peb noog. Twb yuav quaj. Coj mus ub, koj mus pw lawm, koj tsis nrog peb nyob. Muab es, muab es tas xoob hliv mas. Muab lub hnab no yawm mas. Taws na. Ua koj lim kuv hnab koj tau tsuj kuv hau. Neb puas tau tau diav? Nab cij ne koj puas tau hliv os? Nab muab tas xoob hliv rau lub hnab lub tais rau no. Yog nej hov, koj ib tug thiab koj. Koj twb mob caj pas. Koj twb mob caj pas ne. Covid. Txhob txhaj av os. Neb pom laib diav? Diav. Hliv nab cij hliv rau lub tais lub phaj. Wb tuam tuam tej nyiam li koj. Ua muab lub hnab no ua kom loj zog. Lub phaj twg lub no kuj lawm. วันนี้ไม่เยี่ยมไอ้น้องชายมันว่ะ ไปเยี่ยมแล้วคนติดเรือนจำ Zoov Liaj no. Koj tim Liaj. Hais yeej muam yog tus kaib yog peb pais thiab. Kuv mas noj pais kas mus a, kuam koj loo yim mus a, hov nub mas du mas. Cas ces tseem mas paj ne, yuav me nyuam yog, yus sub kuv tag. Oh my god. Yuav na muaj pam. Koj tias muaj paj me, muaj pam thiab no, koj mus ib no ib ko. Koj mus kuv pab tais koj, muaj npi thi koj mag tsuj tsis koj xwb. Yog tias nws yuav mas tau. Nyob phem loj tab tom. Ntse xwb. Yog kawg. Noob rub li tsis ua hauj lwm no. Nyob pem hauv hnub no peb dej ces los hnub, peb ntawd muaj dej dag. Peb dej loj ntag hauv. Peb hauv dej ces los dej plaub lwm na. Peb thiaj hais na tub cab, cab nus ntus. Peb koj pais dhia dhia ua si los naj mas mas. Koj xyov koj laiv vij, tawm tawm los ib ce. Koj paub los tias los kais. Tej hnub nag los kuj tsis thiab, peb xyoo no nag ces los nag los yog twb no ces peb thiab, ces tag ces nag los zog thiab. Nej tsis ua tam no tsis ua, tsev los xub hnub a. Kuv txawm tias mus si pem Xaj no. Koj tsis noj na, noj puas los nag? Los me. Cov xov ntoo muab coom rau xov no. Pw ib pliag twb los. Nag los. Tsis zoo av tsis zoo. Thiab ces lawv yuav cog, wb tsis cog cas. Tsis muaj kuv nyob nws nco kuv thiab. Ua yug ces nws zoo siab ces ua yug nws. Mus txog twb tsis ob peb no tiag. Ho los tsis tau tiag. 8:48, mus pw, mus si pas tau ib hmo. Koj ua pheej yog qhov tsev ces koj pais qhia nab qas pw. Ces koj mus ua nab qas me ces na, koj pw koj mus qhia. Lawv tsheb nyob ces wb pais lawm. Koj puas tseem nco nco wb mas? Tshuav thib me koj twb los lawm. Tiag na, yuav los ntxuav tais diav tiag. Ces los me me koj mam mus mas kom txog kiag moo. Ces koj mus yog wb mus ces wb pais tsev ces koj mam nyob koj ib leeg na, koj txhob kho siab os, wb tos ces wb, yog wb tos ces wb rov qab tos tos tos. Mus saib tsis. Wb saib Nkauj Zoo. Peb kuv qhov no noj mov kuv maj haus dej dej ntub tag. Tshuav ib ob as thiv yom? Ob as thiv me ces koj los. Kuv mus siv nyiaj, koj siv nyiaj koj tsis tau nyiaj, tsis ua nas no. Siv nyiaj pab yam los. Mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab os. Tsis los ntsib nej li no xwb nawb. Sib ntsib lub sij hawm tshiab nawb.